flott svona mynd að því að síga hérna myndaðinu. Nákvæmlega, það er mjög töff. Full body shot hérna.
reyna að finna boltan og fylgja honum. Já, Myndirðu segja að þetta væri lagið svona bara? já. Alveg algjörlega. Markið. Og bara svona. Yes. Það er geggjað, þá ætla ég að tekka vellinum hafa sem ég stundum að frjósa. Er þetta komið í gang? Já, þetta er bara góð. Takk fyrir. Ég tek svo hringina hérna svona reglulega. Frábært, takk. Ekki vaknaði fyrir okkur! Áður með grífina. Það er þróttara sem að spila. Þetta þróttur! ¡Vamos, Miller! ¡Vamos a! ¡Pópate, Miller!
Áfram Fjölnir, koma svo! Stoppa þetta Fjölnir! Áfram svo Fjölnir, koma svo! Svona, vanda þetta.
Passa Fjölnir! Áfram svo Fjölnir! Svona já! Út af hérna!
Já, það er það. Farið Fjölnir, við fara hann yfir.
ekki? Já. Það er eiginlega skemmtilegast að jobba, sko. Þetta er það. Já, ég fannst að sjá mér alla leikina og læra aðeins um þetta. Ég reyndar held að ég sé svolítið svona fram og tilbaka, sko. Bara að reyna að elta boltann. Það er gaman. Ekki? Þú verður þetta bara pínu styrður eftir 3 tíma. Já, en þetta er svolítið mikið að standa svona lengi, sko. Þetta er, Það er ekki bara svona. það ekki. Hvenær fara þeir að keppa? Lukas er 9. Hann byrjar 9. Já. Er hann á þessum velli? Ég veit ekki hvað hann á þetta. Ég Það held að, er mjög gaman að geta plantað á undan. það ekki. Já, Hann sagði 3 eða 4. þetta er 4. Það er annað bara þessum. Er ekki bara allt í góðu hérna? Ég held það. Jó, Jú. sýnist það. Hún var batterislaus. Eða svona. Hvað segirðu? Já, þú er með batterislaus. Ég er alveg, já, með batterísveit, já. Hún er, en Erling var ætlaði búin að fara yfir þetta. Það var skemmt. Þú ringir bara eitthvað. Ég er hérna allavega til 1. Ég gera það.
Go, Brasa! Leave it, out. Out. Oh! Out! Oh! Del spilla blickar! Fab, Farini! Oh! Clever that. One more. Del spilla! Oh! Quick, there wasn't anyone in there. Give me that in, we'll take it. Lap it after, yeah. Watch out, lap it after. Go! Play. Talaga fara Indy! Gabriel, Indy! Oh! Skoda! Go down, Fabian. Have it go. Well done, Ari. Good. Moedig. Oh, Skoda! Oh, wel waren! Yay! Well done, boys.
Já, já. Fabian. Flott vörð. Run, boys. Nice. Nice. Well done, Fabian. Vel spilað, strákar. Well played, guys. Kate, well in, Kate. Nice. Oh! Oh, good fight. What's going on with this team right now? Oh, What? make it, Kate. Ja, vel gert. Oh! Oh! Það var bara allt annað lið í fyrsta leik. Þetta er bara vilt. Ekki báðir. Já, kemur. Knuckles. Full English. Bjarki átti út inni með hann, út í skór. Okay. Já, vel gert. Nice. Vel spilað. Took it well. Yeah. Here's my question. Is it acceptable to try? Or is that just insult to injury? Hayden. Hayden. Yes, he is. Oh yeah! Well done, Kate.
Early. Good boy. Kom ze binnen, Erik. Kom ze spelen. Oh. Yes, spela blickar. Oh. Townsend. Bara gaman. Nice. Oh, vel spelat! Fabian, drop! Oh, vel sett, Fab! Oh! Drop, high drop. I'm not taking anything for granted. I'll do that. I'll promise you. Jag spelar Halta så fram! Já, 6 núna. Við erum 6. Ívar, fórstu að horfa á leikinn okkar? Já, ég var að Næs, við erum ekki sérstæði. Við erum lægið á öskrum, hann er stór, hann er... Strákar, það var eiginlega betri að vera hans aðstæðar en akkurat hér.
Yes. Nice. Yeah. Well played, boys. Unlucky. Fucking drop. Waar is strákarnir? Go with him, Fabs. Unlucky. Aftan Ari! Well done, Caden. Oh, nice. Oh! We got class. Strákar, bakkið aðeins! Well, boys. Drop, Fabian. Whoa. Hey, Lauren! Oh, give her goal!
Strákar, bakka aðeins. Líkar, farið líkar frá. Læki, hvað er spila? Ég ætla bara að horfa á þetta, sko. Ég ætla að horfa á þetta með. Ég var að missa röddina sem ég þarf ekki. Hvað er staðan í leik? Veit þið hvað staðan er? Þetta var... Ég ætla að segja það, sko. Pull it, Craig. That's it. Leikir á dagskrá. HK5 Já, spila, strákar. HK5 þróttur. Kemur, rosa góð hugsun. Já, spila. Veit þið hvað staðan er? Veit þið hvað staðan er? 6-0? Fyrir hverjum? Fyrir Breiðablik? Nei, go side, Fabian. Quality. Þróttur HK5 eftir 7 mínútur ekki. Hvað 7 mínútur? Leikinn okkar. Við vissum bara að vera einu sem var Oh. Nice. What's ending? Well done, boys.
í veðrið? Nei, nei. Eitthvað svona? Ég er til toppur eða... Ó, ég er ekki með topp. Ég náði topp, það er ekki topp. Alltaf nefn? Ég skal náði topp í þig. Vindast þú? Er batterið alveg? Nei, það er ennþá. Þú horfst á þetta hotnast.
Rocco! Áfram! Svo, áfram! Já, Birgir, svona Magga! Kera! Kemur Hakka! Og pressa á þá! Takk fyrir. Það er bara bæði. Æði, takk.
Móko! Var hann með strákana heim bara á milli eða?
Nee, hier staat je.
Good.
Verður það góður? Jú, örugglega. Ég held það. Jú, jú. Áfram, grænir! Loft í grænir, hverjar! Áfram, grænir! Loft í grænir! Ég var skiptaði þig. Og þú skiptaði mig? Skemmtilegt. Það ekki? Jú. Já, ok. Basically bara að Ég var hérna að gera það. Varst það líka, já, ok. En batterið er 50. Glæsilegt. Ok. Já. Thank you.
50% eftir að batterinu, sagði hann. Já, það dugir alveg leikir alveg. Það er 42 núna. Já, en á degi þá bara... Getur maður skipt og þarf ekki að gera neitt eða? Já, það er task af hliðinu. Nei, hann er... Þessi? Nei, alveg hinum meginn. Miðri véleiðina. Það er þarna undir. Þetta, ok. Kýpur honum og stöður hún. En við gerum ekkert, það kemur bara að kolla bara í 10 mínútur. Koma svo Káa! Inni Káa!
Áfram Káa! Siggi. Sterkur Siggi. Siggi, allt í lagi. Koma svo, Siggi, klára þetta, sterkur. Koma Káa, Grimmir. Flottir Káa áfram. Hvað segirðu? Nei, blessaður, blessaður. Hvað segirðu? Hann Sævarsson þessi. Herri, já, ég á einn Sævarsson, svo er annar Sævarsson, hann fekk bara lánaða treyju. Já. Þessi sem liggur. Svo er ég með minn, hann er vel kognaður og eftir. Já. Þetta er Þetta er eins og hérna Sávarsson Tindastótt svona. það er bara þannig, sko. Hann liggur hérna út um allt svona. Hann liggur svolítið, það er undanúrslit í boði. Já, ég sé það. Mér sýnist þér báðir vita að því. Það er lið. Það þú allir það? Já. Hvað er það? Öryggismistöðin, fullstöður. Já, flott. Já, það er mér að sé þessu veistu. Já. Það er bara svo. Þú varst bara í þessu hefðum daga. Það, Þú var í þessu dag. þetta er svolítið flott sko. Þau eru bara, Hvað voru þið að gera? það er bara að taka þetta leið og svo bara eru fóreldrar að Já, þetta er geggjað. taka vídeos. Já. Og þetta er tekið upp, þannig við getum séð leikir á morgun líka. Já, Þetta er á YouTube ráðstæða. það er geggjað. Verður þið gaman að sjá þig?
Káa, klára þetta! Grimmir Káa! Áfram Káa, tilbúinir! Nei, var ekki eitthvað á hana? Eitthvað með rennitæklan. Já, ok.
Þú sóttu vel í þessu. Herri, þetta er tekið upp, þú veist Já, það. geggjað. Eða þú fara á YouTube og skoða leikina. Já, þannig að þetta er þar inni. Já, þetta er Erling... Hvað heitir hann? Erling Ormar. Þú bara finnur þetta á YouTube og þetta er allt nætt bara fyrst á loðanóður og klukkan og Hvað er Erling? Ormar. Þarna. Já, ég hef löngu verið búinn að taka minn mann út af og það haltur svo sett hann eitt bara þarna. Hvað segirðu? Ég hef verið búinn að taka minn út af bara. Og það haltur og svo sett hann eitt þarna, þannig að þetta er öflugir. Já, þetta var mjög flott hjá þér. Já, ég sá þetta. Já, hvað er? Ha? Já, það er bara mjög flott. Áfram á gá! Vel gert, já, spila, gefa, já, svona, laglegt þetta. Allt, góður að skjóta bara. Vel gert, gå tillbaka. Já, vel gert þetta, taka það. Já, og auðvitað. Glæsilega vörn Já, þetta. gerð. Áfram bara, áfram, taka hann aftur. Svona já, vel gert þetta, glæsilega vörn. Send hann upp. Svona já. Skotið. Allt í lagi. Uppkantinn. Nónu, já. Aftur. Gott þetta. Berjast, já, svona já, áfram. Berjast. Fram. Aftur. Svona vel gert þetta, vel gert. Já, flott þetta. Baka, Jan. Fram með. Kemur Háká. Já.
Over! Over! Arresa, Klæðó! Vel gert! Ja, flott þetta. Vel spilað fram með hann, svona á kattinn. Aftur tilbaka. Pressa frá! Nánum! Kemur! Strax, bara hlaupa sjálfur. Harry. Já, flott þetta, vel gert! Fram með hann bara. Jást! Vel gert! Áfram svona!
Við vorum að tapa fyrir þeim líka 3-1 held ég. Já, ég setti nýtt batteri á hann, þannig að Já, ok. þetta er bara allt í standið. Þetta er gerast. Þetta er bara allt í svona. Já, þetta er frábært hjá okkur.
Það var bara svartanir. Hvað segir þið? Mætti Zuma minna. Ó, er það málið? Það er enda mjög gott, ég er að fylgja þetta sko mikið eftir. Ég spila Breiðablik! Ég held nefnilega að það væri aðalmálið að Nei, við gerum þetta bara eins og þú vilt. þetta er sko aðtóðanir sem þetta fólkskilin. Hei, flauta leikið af, það er meiddur maður hana. Strákar, bíða þess. Það er aftur sem gefur þetta stórt í sjónvarpið. Nei. Já, áfram! Við getum Breiðablik áfram, berjast! Áfram berjast! Það var að snúa sig, ég er náttúrulega með hvað það væri. Þetta er bara, meðan boltinn er á mynd og... Þetta er svolítið jafnleik. Já. Er allt mikið fólki, er það ekki svona? Nú! Já, gott.
Oh. Máttur. Nei, úi. Kira. Kemur. Berjast Breiðablik! Já, sætt. Já. Áfram! Þetta móti. Áfram, Breiðablik! Já, svona! Áfram!
David! Już!
Flott til Breiðablik, berjast! Strákar, pressu þetta. Vel varið! Já, flottur. Góð barátta. Sýnir til Breiðablik. Áfram! Bakka! Vel gert! Klári í leikinn! Svona að gera þetta. Flott til Breiðablik, klári í þetta! Sett þessi saman. Berjast Breiðablik! Ákveðið! Maður. Berjast Breiðablik! Á, fram að þá. Almar! Já. Hengsa fram. Ég er bara svona að vara í skriftu. Hengsa fram. Það er hútt að hendina. Yfir. Áfram Breiðablik!
Wow! Nei! Oh! Já! Áfram Breiðablik! Skori gegnum bitar af þakkinu, það er nú erfitt að taka. Berjast Breiðablik! Flott þetta! Já! Klárið leikir Breiðablik! Berjast áfram! Ég náðum ekki að fylgja það eftir. Pressa þetta. Hey! Flott baráttu Breiðablik. Já, áfram. Glæsilegt Breiðablik. Það er alltaf ekkert að gera það. Glæsilega gert, strákar! Þetta var reyndar. Breiðablik, hvað er þið? Já, rólegir bara. Sjá inni! Geggjað! Glæsilegt spil Breiðablik. Já! Kláraðu þetta flott með það.